إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. عدد كل حرف كتب أو يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد. Pertama-tama, marilah kita panjatkan segala puja dan puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan segala limpahan rahmat, taufik, dan hidayahnya, kita dapat berkumpul di majelis yang mulia ini. Mudah-mudahan dengan barakah kita berkumpul di majelis yang mulia ini, Mudah-mudahan dengan barakah kita berkumpul di majelis yang mulia ini, mudah-mudahan segala dosa-dosa kita, dosa ibu bapa kita, dosa guru-guru kita dan keluarga kita dan jiran tetangga kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan segala hajat kita kabul, dan mudah-mudahan kita barataan husnul khatimah indal maut. Amin, amin ya rabbal alamin. Tidak lupa pula salawat dan salam marilah kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, beserta keluarga-keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau, dan pengikut-pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. قال المصنف رحمه الله تعالى وأدام النفع بعلومه وعلومه في الدارين آمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وأخرج مسلم عن عمر رضي الله عنه قال: بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم، إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب، شديد سواد الشعر، لا يرى عليه أثر السفر، ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فأسند ركبتيه إلى ركبتيه، ووضع كفيه على فخذيه، وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. Telah mengeluarkan akan suatu hadis oleh Imam Muslim daripada riwayat Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Qala, telah berkata Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, "Bainama nahnu inda Rasulillah sallallahu شديد بياض الثياب, yang mana laki-laki itu bersengatan putih pakaiannya, شديد سواد الشعر, dan bersengatan hitam akan rambutnya. لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد, dan tidak pernah melihat dan tidak terlihat atas kami dan tidak dilihat atasnya, عليه, atas laki-laki yang datang tadi, أثر السفر, akan tanda-tanda musafir. ولا يعرفه منا أحد, dan tidak mengenal hu, akan itu laki-laki tadi, منا, daripada kami, أحد, oleh seorang pun. Artinya, ujar Sayyidina Umar, ketika kami duduk bersama dengan Rasulullah, berkumpul, ketika duduk, datanglah seorang laki-laki yang mana laki-laki itu orangnya bungas banar, pakaiannya bersih, putih, rambutnya hitam, itu hirang banget rambutnya, kadada huban tu kadada. Ya, kadada tanda-tanda urang tuha, kadada. Dan kami perhatikan orang yang datang ini, ujar Sayyidina Umar, urangnya kadada bakas musafir. Artinya ni urang ni kadada bakas bajalan jauh, kadada. Dan kami tidak mengenal akan orang itu seikung-ikung, kami kadada nang tahunya ini siapa nang datang. حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم, sehingga laki-laki yang datang tadi duduk di hadapan Rasulullah. Dan dia datang duduk langsung di hadapan Nabi. Orangnya kada tahu siapa. Tapi anehnya dia datang langsung aja duduk di hadapan Rasulullah. فأسند ركبتيه إلى ركبتيه. Nah, caka duduk haja di hadapan Nabi, kurang labih ni pulang mana duduk manyampukakan lintuhutnya kepada lintuhut Rasulullah. Ni lututnya ni nah lawan lutut Rasulullah disampukakan. Ya kan? ووضع كفيه على فخذيه, dan meletakkan oleh laki-laki tadi akan dua tapak tangannya di tampaha Rasulullah. Nah, ini urangnya harat berarti. Urangnya kada tahu siapa. Ini sahabat saikung-ikung kadada nang tahu ini siapa nang datang ini. Caka datang ya duduk di buncu, kurang labih lah. Ini urang kada tahu kurang labih di buncu atau di mana kah. Ini kada, dia datang bakumpulan, dia datang langsung masuk, menurut masuk nih, duduk di hadapan Rasulullah, bahadap nih, lintuhut besampuk, telapak tangannya diandak di tampaha Nabi. Nah, ini berarti tuh gini nah. Ya lah, bahadapan gini nah. Nah, bingung sahabat siapa? Bingung sahabat. وقال, dan berkata laki-laki tadi, seakan-akan waktu berkata tu kada menghirauakan nang ada nih. Sahabat ni kada dihirauakan. Ujar laki-laki tadi, "Ya Muhammad, wahai Muhammad," pulang kada beanu, "Ya Rasulullah," kada. Tapi, "Ya Muhammad," pulang kiau. Iya. "أخبرني عن الإسلام, wahai Muhammad, khabarkanlah kepadaku apa itu Islam." Nah, ini betakun. Ya, ini nang datang ni betakun ka Rasulullah, ujar nang betakun, "Wahai Muhammad, Islam tu nang apa gerang? Apa gerang Islam ngintu?" Ya, ini kita harus tahu, ini bujur aja beragama Islam, apa gerang Islam ngintu dahulu. Iya, ini ya. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Nabi kita, "الإسلام, bermula Islam itu, أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله." Islam itu yang pertama, orangnya harus bersyahadat bahwasanya tidak ada Tuhan selain Allah dan bahwasanya Muhammad itu adalah utusan Allah, mengakui. Tasyhada ilaha illallah, bahwasanya bersaksi engkau tiada Tuhan selain Allah dan bahwasanya Muhammad itu ialah Nabi Allah, utusan Allah. Ini dulu syarat urang Islam handak diakui keislaman. Pertama, meyakini, mengakui bahwasanya Tuhan itu hanya Allah dan Muhammad itu adalah Nabi Allah Ta'ala. Diakui, diyakini. Nah, lalu kaya apa arti besaksi ini tuh? Arti maakui itu kaya apa pulang? Lalu ujar Nabi, setelah inya maakui Allah itu Tuhannya, aku ini, artinya Nabi Muhammad itu Nabi Allah, nabinya, wa tuqimas shalah, kerjakan sembahyang. Kerjakan sembahyang. Ini sebagai bukti inya bersaksi bahwasanya inya bertuhan Allah dan Nabi Muhammad. Ya kan? Imbah itu pang, wa tu'tiyaz zakata, dan ia menunaikan akan zakat kalau ada hartanya. Bila kadada hartanya, kada usah berzakat. Ya, katakanlah. Bila ada harta, sampai nisabnya, sampai hitungannya, sampai takarannya, wajib keluarkan zakat. Habis itu ujar Nabi kita, wa tasuma Ramadana, dan puasalah engkau di bulan Ramadan. Walaupun uyuh, walaupun lapah kaya apa ja, tetap puasa di bulan Ramadan. Hakun aja. Wa tahijjal baita in istata'ta ilaihi sabila, dan engkau berhaji ke Baitullah jikalau engkau kuasa atas haji tadi, sabila, akan jalannya. Adanya kuasa pulang. Arti kuasa itu barataan, kesehatannya, ongkosnya, kemampuan beribadahnya, ya kan, perizinannya, semuaan kuasa inya, nah, wajib. Nah, lalu ujar Nabi, siapa nang mengerjakan nang lima perkara ini, maka orang itu dianggap sudah orang Islam. Ini nang lima ini. Atau salah satunya daripada nang lima, artian salah satunya, berarti inya kada bisi harta, kada mampu berhaji, maka nang wajib digawi nang mana? Tiga. Apa, syahadat, sembahyang, dan puasa. Amun inya ada bisi harta, wajib keempat. Amun inya mampu berhaji, wajib kalimanya. Nah, bila salah satunya kada digawinya, sedangkan ia mampu mengerjakannya, maka orang itu belum berislam lagi. Walaupun di KTP bertulisan Islam. Para ini kaya apa? Sembahyang ditinggalakannya, atau puasa kada, sembahyang kada, puasa kada. Nah, inya bila nang dua ini kada tagawi, nang sisanya kada akan tagawi. Jadi, urang tu sembahyang kada handak, puasa maginnya, jauh bangat mau berzakat, jauh bangat mau berhaji. Kenapa? Karena puncak daripada semua rukun ini itu andaknya di sembahyang dan puasa. Karena nang dua macam ini, ini kada perlu bermodal banyak. Kalau berzakat tuh modalnya ganal. Yalah, itu kawa haja ini, siapa kawa, siapa kada kawa, itu aja. Bahaji itu modalnya ganal. Nah, kalau nya nang dua, sembahyang dan puasa, atau yang sebuting syahadat tiga nih. Ini kada bermodal banyak. Bersyahadat cukup pengakuan, cukup inya muntungnya baucap asyhadu an la ilaha illallah wa Muhammadur Rasulullah, ujarnya. Cukup sudah. Hatinya pang, aku bersaksi, ujarnya, aku menaik saksi atau aku mengakui bahwasanya tiada Tuhan selain Allah dan bahwasanya Nabi Muhammad itu utusan Allah, Islam dah. Ya kan? Lalu sembahyang, biar apa asal menutup aurat haja, suci dari hadas, iya sudah. Tutup aurat kaya apa? Kalau laki-laki sekedar menutup anunya antara pusat dan lutut, biar kada sing bajuan. Berbahasa kah? Babaju kada, cuma asa tatutup ja, lintuhut tatutup nih, apa? Pusat, antara pusat dan lutut tatutup. Di bahasa kita pakai salawar culuk. Kalau culuk nang limpuah pada nih, limpat pada lintuhut. Amun ka atas pada lintuhut kada. Itu kalau laki-laki. Sembahyang inya, salawar pendek sini sampai ke sini. Nih, angkat sampai ke sini. Nang kaya salawar jujun. Lah, yang jujun bahari ya lah. Jujun apa ke atas salawar lah. Ini ke atas sini lah. Biar di sini. Ini lintuhut, salawar itu keluar kan ke bawah sini. Angkat takbir, kada bakupiah, kada apa-apa. Kada babaju, kada apa-apa. Asal inya suci daripada hadas kecil dan hadas besar, baudu. Bila ada hadas besar, mandi wajib. Baudu lawan apa? Lawan banyu. Sungai banyak haja. Kada batutukaran sungai. Iya lah. Wudu. Tuntung baudu, ya kan? Kaya apa baudu? Ya kaya itu caranya rukun wudu tah. Tuntung naik ka masjid, masjid umum aja. Ya kan? Buka aja masjid. Sampai waktu sembahyang biar kada babaju, paribahasa tah. Saking menghemat anunya tah. Bakupiah kada, asal jangan tatutup dahi, wan rambut panjang ka belakangakan, jaret. Angkat takbir, sembahyang, sah sembahyangnya. Ya, kada ngalih. Ramadan, bulan Ramadan puasa, kada ngalih kada jua. Asal inya apa, menahan lapar daripada, apa, asalnya berniat puasa Ramadan dan menahan daripada hal-hal yang membatalakan, sah sudah puasanya. Handak basahur kah kada, kada apa. Kada kawa basahur makan nang harat, nang kada harat. Iya lah. Ini banyu putih nah, niatakan basahur. Nah, kada ngalih. Babuka kada kawa nang nyaman, nang kada nyaman. Ya, kada kawa. Kada kawa ayam, pisang. Asal babuka, tahani daripada hal-hal yang membatalkan. Apa-apa yang membatalkan puasa? Di antaranya makan, minum, gila, jima di siang hari, ya kan? Dan sesuatu hal yang membangkitkan syahwat, habis itu apa, muntah disengaja, hilang akal, gila bayi, asal jangan itu aja. Kalau secara umum pembatal puasa, kada makan, kada minum, kada jima di siang hari. Sah sudah puasanya. Nah, ini dua ni kada bamodal banyak. Bini-bini handak sembahyang asal tatutup aja barataan awak. Asal muha dan tapak tangan kada apa tabuka. Sah sudah sembahyangnya. Ya kan? Kada mesti pakai mukana nang harat. Kada mesti pakai napa di urang tu mukana nang punya nang harat nang kada usah, usah nang buruk asal tatutup kada apa. Sah sembahyang. Nah, jadi bila kawa artinya bisa mengerjakan ibadah nang dua tadi, sembahyang bisa, sembahyang kawa, mampu janya sembahyang, puasa inya hakun menggawi, insya Allah sisanya mau tagawi. Mau tak? Bila sembahyangnya kada mau sembahyang, maka orang ini belum dianggap Islam lagi. Kenapa? Karena rukun nang sisanya, sembahyang, puasa, berzakat, naik haji, itu sebagai bukti pengakuan kita bahwasanya kita bertuhan Allah dan bahwasanya kita berisi Nabi Muhammad. Buktinya. Kalau bapadah, ulun batuhan pian ya Allah, ulun banabi pian ya Rasulullah, wahai Muhammad, ulun banabi pian, wahai Allah, ulun batuhan pian. Nah, lalu ujar guru menjabarakan, ujar Allah Ta'ala, mun ikam bujur batuhan aku, banabi Muhammad, buktinya mana? Itu bahasa kitanya, modelnya telah bahasa kitab, bahasa Qur'annya kada kaya itu pang. Ujar Allah, mun ikam tu basyahadat sudah maakui, bujur aku ini Tuhan ikam dan Muhammad itu nabi ikam, bujur, buktinya mana? Nah, lalu pembuktian kita batuhan Allah, pembuktian kita banabi Muhammad, ujar Allah, ikam mun kusuruh hakunlah. Nah, itu dulu. Kaitu lah, hakunlah dulu mun ikam bujur-bujur maakui aku ni Tuhan, ujar Allah, maakui Muhammad ni nabi ikam. Hakunlah kusuruh. Ujar kita, inggih ya Allah, siap apa ja nang pian suruh ulun siap. Kanapa? Karna ulun hamba pian Tuhan, ulun maakui pian Tuhan, sedangkan ulun ni ciptaan pian, napa nang pian suruh tasarah pian. Nah, amun ikam bujur maakui aku Tuhan, ujar Allah, bujur maakui Muhammad itu nabi ikam, aqimus shalah, sembahyang hakunlah. Nah, ini syaratnya, sembahyang hakunlah, jar Allah Ta'ala. Amun jar kita, inggih ya Allah, hakun. Cuma jar kita pulang, hakun ai ulun sembahyang, tapi lajari pulang kaya apa garang sembahyang tu ya Allah. Nah, kemudiannya dialog lawan Allah Ta'ala. Ya kan? Kaya apa garang ya Allah sembahyang? Nah, tenang aja ikam. Asal ikam hakun sembahyang, kena nabiku nang melajari. Siapa? Muhammad. Umpati inya. Makanya ujar Allah, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah." Amun ikam dasar cinta lawan aku, ujar Allah, arti cinta, handak kucintai, handak kusayangi, handak kuakui hamba, ikam maakui aku hamba, fattabi'uni, umpati Rasulullah. Umpati ja. Nah, lalu datanglah, diutuslah Nabi Muhammad, ujar Nabi, sembahyang kaya ini. Nah, angkat takbir, berniat, rukuk, sujud, apa, rukuk, i'tidal, sujud, dan seterusnya sampai salam. Nah, itu. Hakun manggawi, ya kan? Sibuk kaya apa aja urusan dunia, lepas. Bila sampai sudah ujar Allah Ta'ala kiauanku, hakunlah manggawi. Sampai ujar Allah Ta'ala, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Lakas gawian. Hakunlah jar sidin manggawi. Inggih, ya Allah. Nah, bila hakun artinya mendahulukan Allah Ta'ala daripada dunia, ini ngarannya bujur sudah batuhan Allah. Tapi bila masih haja, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kaina haja lah. Hanyar jam 12 aja. Ya lah. Ya Allah, gawi. Tuntung udah urang sembahyangan di masigit. Jar nang tuha, eh, lakasi. Kaina haja, hanyar jam 1. Masih haja dunia haja diulang, ya kan? Jam setengah 2, lakasi, kaina haja. Jam 2, kaina haja. Akhirnya jam 3 sudah. Jam 3, berapa menit lagi jam 3 tuh, ya kan? Kurang lebih setengah jam, besok lagi tak. Kaina haja, akhirnya pas Allah bakiau pulang. Ujar Allah, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Asar masuk, zuhur larai. Ya, nah, jar Allah Ta'ala bapadah batuhan aku, sumbahyang kada. Nah, ini. Ya kan? Artinya kita mudahan kawa memelihara, ya, mudahan kawa memelihara kita barataan. Karena sembahyang ini kena nang pamulaan ditakuni Allah. Ya, kata. Dan sembahyang inilah, rukun nang lima inilah nang jadi pengakuan kita, pembuktian kita sebagai hamba Allah Ta'ala. Nah, bila sembahyang hakun, itu bulan Ramadan hakun aja jua, kaya apa aja kehidupan, kaya apa aja keadaan kita, hakun puasa. Kaya apa aja panasnya, kaya apa aja dinginnya, bagaimanapun hawanya, tetap hakun puasa. Kenapa? Allah nang menyuruh. Nah, itu mudahan, ya. Nah, ini jar Nabi, orang Islam itu bahwasanya ia mengakui tiada Tuhan selain Allah dan Muhammad adalah nabi inya. Tuh dulu. Lalu bukti inya batuhan Allah, bukti inya banabi Muhammad, "Wa tuqimas shalah," kerjakanlah oleh engkau akan sembahyang. "Wa tu'tiyaz zakata," ayo tunaikan zakat kalau ada hartanya. "Wa tasumar Ramadan," dan puasa di bulan Ramadan. Wa tahijjal baita in istata'ta ilaihi sabila, dan engkau kerjakan ibadah haji ke Baitullah amun ikam kuasa, ujar Nabi. Nah, bila kawa mengerjakan nang lima ini, orang itu sudah Islam, dianggap Islam. Ya dah. Qala, lalu berkata si laki-laki nang datang tadi, sadaqta, bujur engkau ya Muhammad. Qala, maka berkata Sayyidina Umar, ujar Sayyidina Umar, fa'ajibna lahu yas'aluhu wa yasaddaqahu. Wah, ini sahabat nang lain ni heran. Ujar Sayyidina Umar, kami melihat laki-laki tadi datang, inya kada tahu menahu, duduk di hadapan Rasulullah, habis tu pulang lintuhut basampuk, tapak tangan diandak di tampahan Nabi, habis tu betakun, apa garang Islam ya Rasulullah, ya Muhammad? Disambat oleh Rasulullah, Islam iya rukun nang lima, pertama basyahadat, kedua sembahyang, ketiga bazakat, keempat puasa, kelima naik haji. Imbah batakun, nang manakuni mambujurakan, bujur ikam Muhammad. Hah? Jadi jar sahabat, kami malihat lalakian nang datang ini, bingung kami. Kanapa jadi bingung? Inya nang batakun, inya nang mambujurakan. Iyalah. Ini nang batakun, ini nang batakun, ini mambujur, iya jua mambujurakan. Berarti napa? Modelnya mantis, ngarannya tah. Iya, kada. Cuma bingungnya siapa lalakian ngintu. Itu aja lah. Qala, lalu pulang batakun pulang lakian tadi. Ujar laki-laki yang datang, fa akhbirni anil iman, khabarkanlah oleh engkau ya Muhammad, apa itu iman? Batakun pulang, iman tu apa garang ya Muhammad? Iman apa? Jar nang lakian tadi. Qala, maka Nabi menjawab, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Ujar Nabi, iman itu ialah bahwasanya engkau meyakini dengan Allah Ta'ala, artinya meyakini Allah Ta'ala itu ada. Itu dulu. Orang ini sudah Islam, maakui Allah ada. Buktinya maakui kaya apa? Inya ngarjakan ibadah. Ya kan? Nah, bila inya mau ngarjakan ibadah, berarti bukti pengakuan ada. Nah, lalu pulang supaya pengakuan ini bujur, nang maakui ti ibadah tadi bujur, pulang artinya kadada sifat nang lain masuk, supaya bujur-bujur ikhlas karena Allah, ya iman nang dipakai, apa? Bahwasanya ia setiap kali beribadah menggunakan iman, lalu iman tu apa? Bahwasanya ia meyakini bahwasanya Allah Ta'ala itu ada. Yakini ada. Nah, lalu kaya apa buktinya Allah Ta'ala ada? Supaya yakin nih. Ya kan? Supaya kita yakin bahwasanya Allah Ta'ala itu ada, kenali dahulu atau pinandui sifat-sifat Allah. Pinandui. Nang mana nang dipinandui? Sifat Allah nang berjumlah 20 sifat, atau nang kita kenal dengan sebutan sifat 20, atau bisa jua dipidanakan ilmu tauhid. Nah, ya lah, tauhid ya. Nah, ini dipinandui, ini dipelajari, ini dicari sifatnya, jangan mencari wujudnya, jangan. Jangan dicari urangnya, tapi nang sekira pinandu lawan urangnya ini sebelum betamuan, pinandui dahulu sifatnya. Karena amun kita langsung mencari urangnya, sifatnya kada tahu, apa bisa tasalah. Yalah, bisa tasalah. Tu jar urang si Utuh anu tu nang mana, itu tu pang tu urangnya baitungan. Sifatnya kada tahu, diparaki pas tasalah urang. Ini Utuh banyak. Ya, ada Utuh Longor, ada Utuh Kaciput, ya, ada Utuh Tingkah, ada Utuh Picak, nah, macam-macam Utuh. Padahal ngaran Utuh saikung, cuma sifatnya banyak. Tahulah si Utuh, tahu ai mana urangnya? Jar urangnya, betunjuk langsung. Diparaki, ih, lain, ih, lain ini utuhnya. Nah, sama, kita handak maminandui Allah Ta'ala langsung ka zat Allah, kada kawa. Kalau kita salah. Jadi kaya apa? Pinandui dulu sifat urang tu. Bila sudah pinandu sifat urang tu kaya apa, lalu kena nyaman marasaakan, nyaman maminandui. Jadi kada tasalah lagi kena. Kaya apa caranya? Pelajari dulu sifat 20. Nang mulai wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith, qiyamuhu ta'ala bi nafsi, wahdaniyat, qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama', basar, kalam, sampai mutakallimun. Itu. Nah, lalu jar guru kita secara ringkasnya supaya kita ni kawa memfaham secara ringkas. Mudahan paham ujar sidin. Amun kita handak maminandui Allah Ta'ala, pertama tahu dahulu Allah itu ada. Adakan dulu urangnya. Mun handak mengetahui sifatnya ta. Napa? Allah itu ada, ya ngarannya wujud. Wujud. Tapi jangan dicari dulu zatnya kaya apa, belum dulu. Tapi tahu dulu, ada kada urangnya nang ini nih, nang bangaran nang ini nih, adalah urangnya, ada ai. Ini nang bangaran Allah Ta'ala ini adalah ada. Nah, lalu buktinya ada, ni kita, ni alam semesta. Ai, kenapa kita? Kenapa alam semesta? Karena ujar kita ini asalnya kada ada, lalu ada. Alam semesta asalnya kada ada, lalu ada. Nah, menurut akal, nang apapun benda nang asalnya kada ada, lalu ada, pasti ada nang maadaakan, nang maulah. Ya, kalo? Yalah. Ni kita ni asalnya kada ada, timbul ada. Ni masigit ni asalnya kada ada, lalu ada. Dahulu kada ada kalo masigit ni. Yalah. Lalu ada, siapa nang maadaakan? Urang nang maulah maadaakan. Siapa nang maulah? Tukang. Lah. Tukang lah. Maulah ada langsung, kada mau. Wah, ini berapa tahun masjid ini sudah dibangun? Hah? 20 tahun lah, lebih lah. Hah? Berapa tuh? Ya, pokoknya dahulu lah, 20 tahun dahulu ya, kalau lah dulu asa kada ada, lalu ada. Nah, lalu kita cari ini nang maulah masigit ini siapa? Oh, nang maadaakan, nang maulah, iya tuh. Bagarang tukang nintu, tukang itu ya nang bisa baulah. Itu tukang ngarannya. Ya, ada. Ini bukti tukang ada, ini nah tihang basamin buktinya tukang ada. Kaya lah, nah keramik tukang asalnya. Ini asalnya belampu kada, timbul belampu. Siapa nang maulah lampu, memasang lampu siapa? Tukang jua. Nah, ini menandakan sifat tukang ada. Nah, sama, alam semesta asalnya kada ada, lalu ada. Ini menunjukakan ada sifat urang nang maulah. Siapa garang nang maulah? Iya, Allah. Ada kan? Ada buktinya nih alam semesta. Ini buktinya kita nang becungkung. Oh, kaya itu kah? Nah, inilah adakan dulu urangnya. Imbah maadaakan urangnya, handak pulang tahu urangnya tu kaya apa garang pulang. Urangnya ini ada sudah. Urangnya ini kaya apa? Arti kaya apa nih? Urangnya diulah kah atau maulah kah? Urangnya bersifat qidam. Ini nang ada nih urangnya qidam. Arti qidam nang apa? Qidam itu kadada nang maulah, ada sauranganan. Oh, asa kada mungkin. Amun benda nang ada ni pasti ada nang maulah. Nah, amun ada nang maulah, berarti ada pulang nang maulah. Kaya itu lah. Jawabannya teh, asa kada mungkin ujar. Bila ada nang maulah, bila ada benda tu ada, pasti ada nang maulah. Buktinya masigit ujar. Buktinya di anu mikrofon, buktinya jam tangan, buktinya ini sabarataan. Ini ada, pasti ada nang maulah. Iya, asalnya kada ada, lalu ada, pasti ada nang maulah. Ada ngini dasar ada badahulu. Nah, amun sudah benda tu ada, kada mungkin ada nang maulah. Ya kada? Dasar ada tadahulu, kada mungkin ada nang maulah. Amun nang benda ni ada, lalu ada nang maulah, berarti seterusnya sampai ke atas. Oh, Malahan nang ada ini nang maulah. Dintu kah wajah mulanya nih. Asalnya ada, betul pula nang ada tu urangnya kada diulah. Ada pada anu, ada tadahulu. Bis tu pang urangnya kaya apa? Mana ada, mana kadada nang maulah, urangnya pulang kekal urangnya. Kada mati, kada baampihan. Jangankan mati, jangankan habis, mangantuk haja kada. Mangantuk kan, apalagi guring kada. Wala sinat wala naum. Mangantuk kada, guring kada. Buktinya, cobaakan Tuhan nang bangaran Allah, nang kita yakini nih, mangantuk. Mangantuk aja gin kada usah guring. Hancur dunia ni pian. Hancur. Buktinya handak tahu, kita nih, kita nang makhluk nang lamah nih, mangantuk rahatan manjaga lamang. Nah, raya lamang lih, kami memolah lamang. Nah, maka lamang ni kada kawa lapas penjagaan. Sedikit aja lapas, pahirang dalamnya. Hangit, iyalah. Wah, menjaga lamang. Maka menjaga padanya bemamalaman. Nah, jaga apinya kurang ganal, kada dikikih. Artinya kada dianu nih, ya, menjaga mangantuk. Maka bila takalap, takalap, ya, takalap mangantuk teh. Nah, itu pian parasa satumat tadi bisa setengah jam. Nah, ya menjaga itu. Nah, ya. Nah, ya, itu, itu. Nah, ya, itu, itu. Nah, ya langsung terkena. Ya kan? Dia bangun, ai, iya am, hirang. Sangka satu tumat aja. Sekalinya apa? Bejam-jam ngantuk, ngaran mangantuk. Hancur kada? Lamang kada hancur lah? Hancur lah. Nyaman lah dimakan lagi? Kada. Ini mangantuk aja. Apalagi guring, apalagi mati. Nah, sedangkan Tuhan kita nang bangaran Allah, sidin mangantuk kada. Jadinya guring apalagi, apalagi mati. Coba akan sidin mangantuk, ini nah, kita nang hidup ni camuh pacangan. Nih, di talinga, nih awak kita nih ada lubang lah, talinga, hidung. Ini nang tabuka, talinga, hidung. Kita buka 24 jam kada tatutup nih. Ini coba kan ditutup kalau hinak. Ini coba kan ditutup kalau hinak. Ini coba kan ditutup kada kawa mandangar. Nah, ini tabuka dan nang ini tabuka, rahatan guring mata bapajam, sadar lah kita. Ini siapa nang menjagakan nang dua lubang ini siapa? Rahatan guring di kalambu, di tilam banyak makhluknya. Banyaklah makhluknya di tilam tuh. Kada kita haja nang badiam di atas tilam tuh kada. Tungau, iyalah, pimpijit, empatnya samut, nah halus-halus. Andaikan Allah Ta'ala kada bersifat baqa, mengantuk aja sidin, ina hibak sarang samut di sini. Sualah tadangar samut basarang di talinga. Salama kita masih hidup, sualah. Ada sualah tadangar pian, urang ni guring tapi masih hidup, sualah tadangar kali bangun sarang samut hibak di talinga, sualah. Mun saikung dua ikung tu suah haja mandangar masuk, iyalah. Ada ni jadi sarangnya dalam semalaman jadi sarang, sualah. Ada pernah. Kenapa? Allah menjagakan. Allah menjagakan. Tapi amun sudah lepas penjagaan Allah, ya kita mati, roh kita tacabut, kada dijaga sidin lagi. Jasad kita kada dijaga sidin lagi. Ya kada, kecuali orang-orang nang beriman, kecuali orang-orang nang dikahandaki sidin, nang dijaga sidin. Tapi kebanyakannya bila sudah roh keluar daripada jasad, itu jasad tu kada dijaga Allah Ta'ala lagi. Satayuh-tayuhnya, makanya diandak di dalam tanah. Nah, lalu ai sudah roh tu kada ada, jasad ni karongkong. Ni karongkongnya lagi roh kita. Ya hibak ular, apalagi macam-macam ular, tadung, saraban masukan ka talinga kita. Masukan ka anggota ini, bahulat awak, iyalah, sarabaan. Kanapa? Karena Allah sudah melepas penjagaannya. Nah, kita kan jadinya, oh, berarti kidam sidin lah. Nah, bamula ni sudah pinandu nih. Nah, lalu ai penasaran, ada urangnya, habis tu urangnya kadada nang maulah, malah ada sauranganan, malah sidin nang maulah, lalu sidin kakal. Handak tahu pang pulang kaya apa garang wujud urang ini, zat urang ni kaya apa. Antu minum billah deh. Nang bangaran Allah ni kayapa garang urangnya, zatnya ni kayapa? Amun handak tahu Allah itu kaya apa, Allah itu di mana, handak tahu, ujar Allah, "Laisa kamitslihi syai'un," atau dalam tauhid apa, "Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadits." Kadada nang sama. Kadada nang samanya. Ya kan? Jadi pang mun kadada nang sama, di mana garang sidin baandak? Mun kadada samanya, sidin di mana baandak? Sidin di muka kada, di balakang kada, di kanan kada, di kiri kada, di atas kada, di bawah kada, di dalam kada, di luar kada. Hanya kada batampat. Amun kita batampat, kita kada kawa kada maambil tampat. Cubakan kada batampat, mandagup gugur. Ya lah, ini nah ada batampat ngarannya, baikung ngarannya. Nah, sedangkan Allah kadada nang samanya. Ini ka Allah kada, ini ka Allah kada, ini ka Allah kada, lain. Cuma nang ada ini barataan manunjukakan sifat Allah, cuma lain Allah Ta'alanya. Sifatnya haja nang ditunjukakan, ya kan? Tapi lain Allah Ta'alanya. Makanya ujar urang bahari, amun handak mancarii Allah Ta'ala itu di mana atau kaya apa, bila kada dapat, bila kada batamuan, bila habis pikir, batamuan tu sudah. Tu urang bahari. Artinya napa? Kita mancarii Allah Ta'ala seluruh dunia, dicarii kaya apa garang Allah, nang kaya ini kah? Oh, lain, tapi sifatnya ada. Oh, nang kaya ini kah? Oh, lain, tapi sifatnya ada. Nang kaya ini kah? Lain, oh, sifatnya ada. Nah, kanapa bila kada dapat lalu dapat? Karena sidin kadada nang samanya. Dada nang samanya. Nah, cuma kita mun handak mangatahui sidin ini ada liwat sifat sidin, rasakan. Rasakan sifat sidin. Itu lalu, oh, berarti kada kawa dibabayangakan tu urangnya tah. Kada kawa dibayangakan. Cuma diakui urangnya harat. Ini kada harat bangat urang ini. Lalu urangnya ni kaya apa garang bagawi? Urangnya ni kaya apa garang bagawi? Inya berbuat urang ni, urang ini, urangnya teh nang ada, nang kidam, artinya nang kadada parmulaan, urangnya nang kada apa, kada bamamatian, urangnya kadada nang sama, habis tu urangnya itu pulang kada bahajat lawan siapapun dah. Bahasanya qiyamuhu ta'ala binafsi. Urangnya kada bahajat lawan siapapun dah, kada bahajat. Malahan kita nang bahajat lawan sidin. Kita nang bahajat. Harat urang ini. Kada sing hajatan, kada bahajat lawan siapapun. Qiyamuhu ta'ala binafsi. Barapa ikung garang urangnya minta. Heh, ini model kita batakun nih, di anu Pak Guru. Barapa ikung urangnya? Amun kita mambayangakan urang ni mana kada bahajat, mana ada, mana kadada nang samanya, mana urangnya kekal, mana urangnya kadada nang maulah, berarti banyak nih mun kita apa, mamikirakan. Ya kada? Urang ni harat sudah. Barapa ikung garang urangnya? Ujar wah, apa, ujar ilmu, ujar agama, urangnya wahdaniyah, saikung haja urangnya. Saikung haja urangnya. Nang saikung ni pang gawiannya saikung jua nang manggawi. Gawiannya saikung, zatnya saikung, sifatnya saikung. Kalau dalam bahasa Arab, apa, wahdaniyat fil af'al, wahdaniyat fil dzat, wahdaniyat fis sifat. Saikung haja. Ini harat bangat sudah. Oh, berarti saikung haja urangnya. Nah, lalu pang urangnya ni nang bagawi ni kaya apa? Harat bangat, bahajat kada, mana saikung, mana sidin nang bagawi. Kuasa lah sidin. Oh, jelas. Sidin ini basifat kudrat pulang, kuasa bangat. Buktinya sidin kuasa, ni kita apa haja nang kita kahandaki, nah, luruy tarus. Handak makan, amun kada kuasa sidin, iyalah. Handak minum, mun kada idin sidin, ya kada? Ha? Handak guring, mun kada idin sidin, handak bapandir, mun kada idin sidin, ha? Berarti nang manguasaakan kita kah Allah kah? Allah, yalah. Nah, handak tahu buktinya lain kita nang berkuasa, Lain kita nang bagawi, lain kita nang beisi bekas kekuasaan, handak tahu coba mun bujur kita lah, bujur kita. Coba takuni ujar guru ulun orang nang kena stroke. Takuni ja. Nang kena stroke tu takuni. Nang kena di tangan kah, di mana kah? Orang kena stroke itu belum kena di tangan, kawa lah maangkat tangan. Begerak ini nah, kawa lah. Ini kena stroke sebelah. Kawa lah inya begerak kaya ini nah, kawa lah. Nah, takuni ja. Di situ takuni. Ujar urang nang kana stroke, aku kada kawa bagarak. Eh, kada lah. Ujar kita, coba pang angkat tangan pian, karasi. Karasi, paksa. Tatangis sidin handak maangkat, kada kawa taangkat. Nyaman aja, tatangis aja sidin, kada kawa tuh ai. Kada kawa. Nah, ini bukti bahwasanya lain kita nang mambarakakan. Lain kita nang kuasa. Jadi siapa nang kuasa? Nah, amun kita kada kawa maangkat, berarti ada nang mangawaakan. Siapa nang mangawaakan? Ngarannya Allah nang mangawaakan. Habis itu pulang, kada usah urang stroke, urang nang sehat, amun bujur-bujur kita, ujar sidin pulang nang mambari bekas, tu dalam bahasanya mambari bekas. Artinya mambari bekas ni kita nang bakuasa. Amun dasar bujur kita nang bakuasa, coba ujar sidin tangan ni nah, ya, mudahan kaya ini nah, jangan dulu mandatang, kawa lah. Nah, kaya kenapa kaya aja atau basuara. Ujar sidin, suara tu jangan baampihan. Oh. Nah, pasti ada mandaknya. Ini mun dasar bujur kita nang mambari bekas, kita nang baanu apa, kita nang bakuasa, cubaakan jangan dimandakakan, kada kawa, habis napasku. Ya. Itu alasannya lah kan. Artinya napa? Ada nang maatur, ada nang manguasaakan. Siapa orangnya? Allah. Nah, ini pinandu sudah, Allah nang bagawi, Allah nang kuasa. Habis itu pang, kuasa sidin, sidin bakahandak. Buktinya sidin nang bakahandak, tarkadang kahandak kita kada sesuai lawan kahandak sidin. Kita hari ini handak hujan, misalnya panas. Iyalah. Kita handak hujan, bapada tarkadang kita berdoa kepada Allah, "Ya Allah, sugihakan ulun." Sakalinya napa? Miskin. Jangan sugih, tataran ayam tasanda. Sugih kada, tataran ayam tasanda. Ini kahandak kita sugih. Cuma nang bakahandak siapa? Allah. Jar Allah kan miskin aja nang bagus. Nah, lalu ai miskin. Kawa lah mangarasi? Kada kawa. Tumbal-tumbalik bausaha sudah, siang malam bausaha. Cuma nang bakahandak Allah, lain kita ni bukti, lain kita nang bakahandak. Banyak orang yang berusaha siang malam, subuh mulai jam 6 subuh sampai jam 6 subuhnya hanyar bulik ka rumah. Tadinya nih siang malam 24 jam berusaha aja. Sakalinya hidupnya napa? Tatap ai rumah anu hatap aja hatannya. Hatap daun aja, kadada rumah beton, kadada. Tatap ai sambil tunjak ha. Puluhan tahun nang kaya itu. Nah, ini kal artinya apa? Amun dasar bujur kita nang mambari bekas, kalau secara akal, bausaha tu siang malam sudah. Boh, siang malam tu pian 24 jam tu, kada sadikit anu, ibarat badagang tu lah. Iyalah. Apalagi paranya payu. Kirakan nang mulai jam 6 subuh tu sampai jam 5 itu aja, kalau payu aja seharianan kan habis barang. Lombok membawa sapikap, langsung payu, yalah, habis sapikap. Nah, satumat aja banyak. Aja dalam 1 jam, 2 jam aja habis paliannya, duitnya banyak tuh. Kali 24 jam nang kaitu lah, berapa buah pikap 24 jam, payu nang kaitu, adalah menjamin sugih? Kada. Banyak orang nang kaitu. Artinya apa? Bukti kita bakahandak, kahandak kita ini di bawah kahandak Allah. Buktinya ada orang nang mahandaki lagi. Nah, walaupun urangnya imbah bakahandak, urangnya alim, kada bakakahandak asal kahandak haja pang, kada. Urangnya alim. Buktinya alim, nah, sidin lebih mengetahui bagaimana keadaan kita, bagaimana nang terbaik bagi kita. Terkadang kita kada paham, nih nang di sini banyak kada paham. Allah memberi bala kepada kita, timbul kada paham. Iya, garunum. Padahal Allah lebih mengetahui kenapa kita diandaki bala. Allah tahu aja. Kenapa? Oh, ada aja bagusnya, ujar sidin. Napa bagusnya? Di antaranya maampuni dosa dulu. Pahumaan habis, kebun habis, tarandam banjir. Menurut akal kada bagus, tapi menurut Allah bagus. Di mana bagusnya? Ujar Allah, bagusnya ini membersihi nang haram, variannya nang kita kada tahu. Nang mana nang haram ini, andaikan kita tahu wujud haram itu, ya api neraka. Oh, caka tahu, hakun haja, ya kan? Kada tahu, akhirnya gagarunum. Atau Allah bisa jua handak manggantiakan nang asalnya nang kada baik diganti jadi nang baik. Di mana imbah habis kebun kena banjir, habis barataan kena musibah bala, iih, gagarunum dahulu, pas sampai waktunya, nah, jar Allah, kuganti barataan nang lebih baik pada itu. Ih, hanyar sadar, iilah, caka kada banjir sumalam, wah, kada dapat intan di bawah kabunku. Wah, wajah, variannya tah. Kada dapat amas di bawah kabun, wajah. Ya lah, nah, tahu tabuk tanam, tabuk tanam. Nah, ujar Allah, kada, lain ngini rajaki ikam nang asli, rajakinya di bawah. Nah, ini habis misalkan Allah, keluarakan sidin nang di dalam. Oh, sakalinya amas 50 ton. Wah, napa? Iya, kada tahu kita. Iya, kada tahu. Allah lebih tahu. Oh, betul pang kaya apa sidin? Hayat hidup urangnya, buktinya kita hidup. Caka Allah tu mati, kita matian barataan. Ya lah. Sama basar mandangar, kita mandangar. Allah mandangar jua. Kanapa? Allah kada mungkin sidin tuli, amun sidin tuli kada dapat maulah pandangaran. Allah malihat, amun Allah tu picak kada mungkin maulah mata, kada mungkin maulah panglihatan. Di mana garang manurutnya? Iya lah. Kalam sampai bapandir. Ini, oh, berarti sifat sidin tu ada saikungan di awak kita. Barataan. Pinandu, sudah pinandu, Allah nang bagawi, Allah nang berbuat, Allah nang harat, Allah nang hebat, kita pang kada baisi napa-napa. Nah, lalu baibadah tu ikhlas, ini nang ngarannya urang baiman kapada Allah Ta'ala. Nah, sudah pinandu lawan Allah, lalu pulang ujar Nabi, wa malaikatihi, dan ia beriman, ia meyakini bahwasanya Allah ada baisi malaikat. Ada Allah Ta'ala baisi malaikat. Buktinya Allah baisi malaikat, habar daripada Nabi kita, ujar Nabi, di setiap awak manusia itu ada dua orang malaikat nang diwakilkan oleh Allah, nang bangaran Raqib dan Atid. Iyalah. Habis itu pulang ujar di dalam talakin, talakin mayit, suah mandangar urang manalakin, suah mandangar? Rancak ai lah, urang manalakin tah. Ujar tukang talakin mamadahi, idza jaa malaik apa, idza jaa muwakkalani, bila datang dua orang malaikat nang diwakilkan kepada engkau, ya, la khaufun wa la yahzanun, jangan engkau takutan dan jangan engkau sedih, wala yaribaka, jangan takutan, ujar. Jangan ikam gentar, iih, nyaman, jar nang mayit madahakan, iih, nyaman kada manyuruh kada takutan, nyaman manyuruh kada gentar, pian kada manamui, batum, ujar nang mayit itu kada mandangar, ya. Ujar anu, jangan takutan, jangan sedih, jangan apa, jangan gentar. Kenapa? Minhum min khalqillahi ta'ala kama anta khalqillah. Karena mereka itu termasuk makhluk Allah jua seperti ikam. Kaya lah? Nah, siapa ngarannya? Munkar wa Nakir ngarannya. Nah, itu. Oh, siapa mahabarakan? Nabi mahabarakan. Yakin. Nah, ini yakin dengan anu apa? Dengan malaikat. Wa kutubihi, dan yakin pula bahwasanya Allah Ta'ala itu berisi kitab-kitab. Buktinya sampai wahini nang jelas kitabnya Allah nang masih ada, yaitu Al-Quran. Itu jelas. Yakin kita. Wa rusulihi, dan seluruh rasul-rasulnya, mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad. Ya kada? Wal yaumil akhir, dan yakin bahwasanya hari kiamat pasti terjadi. Buktinya nang halus-halus sudah terjadi. Banyak nang halus-halus sudah timbulan. Wa tu'minu bil qadar khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala, dan beriman kepada ketentuan, meyakini bahwa dengan ketentuan yang diberikan Allah Ta'ala, baik itu nang ketentuan khair, nang baik, dan ketentuan nang kada baik, semunyaan itu datang dari Allah. Nah, lalu kayapa nang kaanam ni supaya yakin? Babulik ke pertama. Nah, ulang tadi. Pinandu lawan Allah, pinandu lawan gawian Allah, pinandu lawan sifat Allah, lawan Allahnya pinandu. Nah, lalu kena kaya apapun gawian sidin, kita pinandu jua. Ya kada? Kanapa jadi pinandu? Pinandu pang lawan sifatnya. Kada mungkin Allah Ta'ala itu bila bagawi, bila manatapakan sesuatu, bahapal. Kanapa? Ai Allah tu kudrat, iradat, ilmu pulang. Itu tadi lah. Nah, ini nang tiga ini kada mau pisah. Kudrat Allah, iradat Allah, ilmu Allah ni kada mau bapisah. Bila Allah bagawi, kuasa, mengeluarkan kekuasaannya, ini pasti dengan kehendaknya. Bila Allah bakahandak, ini kada lepas daripada ilmunya. Artinya napa? Bila Allah menetapkan sesuatu, pasti lawan ilmu. Urang tu bagawi lawan ilmu, kada mungkin tasalah. Tapi bila urang bagawi kada pakai ilmu, pasti tasalah. Contoh, tukang. Tukang, tukang itu amun inya alim baulah, maulah mija. Amun inya tu kuasa, kuasa, bakahandak ada, kakuasaan ada, handak maulah mija, cuma kada alim. Mija itu walaupun berbentuk mija, baguslah keadaannya? Kada bagus. Inya memandang inya aku kuasa ada, mangkaki tukul kawa, manggaragaji kawa, mancatuk paku kawa. Ya lah, bakahandak ada, kahandak nih, mancatuk paku, mancatuk tukul, catuk tukul, mancatuk paku, manggaragaji kayu, kahandaknya. Cuma kada tahu cara maulah mija, malihat haja. Tahu kada cara maulah. Jadi, oh, mija ni betisnya ampat. Pasangnya ampat betis, catuk, catuk, catuk. Papannya di atas, oh, lantai kaya ini, tata kaya ini, ya, tata. Di bawahnya, Bang, oh, sampuk ini, sampuk ini, sampuk, ya sudah, masak bagus ya, kaya ini sudah, cukup sudah. Baguslah kegiatan anunya, ulahannya tu masih kada bagus. Napa? Basuai kada. Iya, biar diandaki, dagui rabah. Iyalah, kanapa inya maulah babarang? Inya bagawi tadi kada lawan ilmu. Nah, sedangkan orang yang bagawi dengan ilmu, ini lawan ilmu inya nih bagawi, setumat aja kada usah melihat, ilmunya ada. Oh, catuk, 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 jadi pisit tuh kuat tuh. Basuai, baapa-apa, pakunya pulang kada babarang, ada nang tadi asal paku haja. Paku riing dipakai gasan anu ulin. Kena pingkur tarus. Ih, ya, catuk pingkur tarus kada mau anu. Jadi nang tekan ganal sedikit, kada kawa pulang mancatuk. Nah, ya lah. Ini Allah Ta'ala bagawi dengan kudratnya, dengan iradatnya, dengan ilmunya. Oh, yakin ujar kita nang kaya ini, pasti baik tarus. Lalu kaya apa supaya kawa imbah sudah yakin nih sifat Allah pinandu, tanamakan di dalam diri sifat husnudzan, salalu sangka baik lawan Allah. Dapat bala, pasti ada baiknya. Kenapa? Allah bagawi dengan ilmunya. Kada mungkin orang berilmu tasalah gawi. Kena husnudzan dulu. Nah, bila kawa nang kaya ini, maka inilah tamasuk urang nang baiman. Qala, lalu ujar laki-laki nang datang tadi, "Sadaqta, bujur ikam." Wah, bujurakan pulang. Qala fa akhbirni 'anil ihsan. Lalu ujar nang tadi batakun, "Napa itu ihsan, kabaikan?" Qala, lalu ujar Nabi manjawab, "An ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka." Sesungguhnya ihsan itu, kebaikan itu, bahwasanya engkau beribadah kepada Allah seakan-akan engkau melihat akan Allah, maka jikalau engkau kada melihat Allah, maka sesungguhnya Allah melihat ikam. Artinya apa? Bila kita bagawi, beribadah, supaya ibadah itu bagus, maka gawian itu harus dengan ikhlas. Ikhlas artinya karena Allah Ta'ala aja. Kenapa jadi ikhlas? Oh, aku bagawi dilihat Allah. Jadi kan aku barang. Ya. Qala, lalu ujar laki-laki tadi, fa akhbirni anis sa'ah, ay an zamani wujudi yaumil qiyamah. Lalu ujar laki-laki tadi nang datang batakun, ya Rasulullah, wahai Muhammad, wayah apa kiamat tarjadi? Kiamat wayah apa? Anu kah sampai ka Jumat dah? Hah? Sampai kada? Sadikit lagi lah. Kada, sadikit lagi lah, dikit lagi. Iya. Mahabisakan hadisnya nah, nyaman ini sama ngalih. Lalu ujar laki-laki tadi batakun, hari kiamat wayah apa? Ujar Nabi, qala mal mas'ulu anha bi'a'lama minas sa'ili. Nang batakun labih mangatahui daripada nang ditakuni. Nabi kada manjawab. Ini nang batakun ni kiamat wayah apa? Jar Nabi, nang batakun labih tahu daripada nang ditakuni. Kada mau sidin. Qala, lalu batakun pulang, fa akhbirni an amaratiha. Lalu jar nang laki-laki tadi, amun damintu tandanya pang nangapa? Ini tanda kiamat. Qala, lalu Nabi menjawab, an talidal amatu rabbataha, ay sayyidataha, ya'ni yuktsaru uququl auladi li ummahatihim, fayu'amilunahunna mu'amalatas sayyidi ummatahu minal ihanati wassabbi. Bahwasanya ujar Nabi, di antara tanda-tanda kiamat yaitu telah melahirkan oleh orang tua akan tuannya. Maksudnya napa? Ay sayyidataha, yakni yukatsiru uququl auladi li ummahatihi, bahwa memperbanyak gawian anak kepada umanya. Fayu'amilunahunna mu'amalatas sayyidi ummatahu minal ihanati wassabbi, yaitu seperti ujar sidin di antaranya anak nih, anak kita beisi anak. Lah, lalu anak tadi cucu lawan nang tuha tadi, cucu lah lah. Ni nang anak tadi beisi gawian. Nang anaknya ni beisi gawian. Bagawi badua laki bini. Lalu nang cucu kadada nang maharagu. Nang cucu tadi diunjuk kanu paninian, disuruh paninian maharagu. Ini sama ujar sidin tanda kiamat, telah melahirkan oleh mama akan tuannya, orang tua akan tuannya. Nang kuitan mama abahnya, nang anak ini jadi tuannya. Kanapa? Manyuruh kuitan maharagu anak. Itu, ini tanda kiamat. Kada boleh kah? Nabi madahakan. Nah, itu. Kacuali mun sakadar mangawani biasa haja, gasan bamamainan, kada papa. Ni nang kada boleh, kita manyuruh anak kita atau manyuruh kuitan kita maharaguakan anak kita bacari walaupun diupah maginnya. Sama maanggap kuitan pambantu. Nah, eta. Ini kada boleh berarti lah. Mun handak napa, suruh ka lain haja atau surang. Saurang nang maharagu, ngalih ja bausaha kaya apa, nah bisa-bisa ai. Ya bisa-bisa pikirakan deh, apa supaya nih, nang bausaha tu nang wajib siapa? Nang laki. Nang bini pang tu kada wajib bausaha. Kewajiban bini napa? Menjaga keluarga. Anak tugas bini menjaga. Nah, ini kada mau tugas paninian, kecuali mamanya sudah mati, abahnya ada, abahnya kada kawa maharagu, boleh paninian maanakan, darurat. Ada abah mamanya ada haja, abahnya bagawi haja, mamanya handak bagawi jua. Lalu anak halus tadi diunjuk kanu paninian, paninian suruh maharagu, hukumnya kada boleh. Nabi madahakan, nah, Nabi madahakan. Wa an taral hufatal uratal alata ru'asy sya'i yatatawaluna fil bunyan. Nah, dan pulang jar Nabi tanda kiamat di antaranya bahwasanya orang yang biasa kada basandal dan pakaian yang bagai telanjang di sini tiba-tiba berlomba-lomba, tiba-tiba ia berpakaian-pakaian yang harat nang bagus dan ia berlomba-lomba dalam membangun bangunan yang tinggi. Artinya, yakni yasirul asafil kal muluk. Artinya gini, Nabi ini mengisyaratkan urang ni pengembala. Artinya, bahasa kita, urang miskin bapadah sugih. Itu aja tandanya. Wahini, terus secara kesimpulan, urang miskin, urang kada bisi napa-napa, sombong bapadah sugih. Berperibahasa tukang parkir mengakui mutur ampun inya. Padahal motor ampun urang, diakui inya, ini motorku inya, ya nang foto. Nah, wahini ya lah, beselfie apa-apa kah, nah aja. Maandak di anu di Facebook, maandak di anu di apa, Instagram, maandak di WA, wah, ada motorku harat apa aja, ada motor urang. Ini tanda urang miskin bapadah sugih. Kenapa bapadah sugih? Panampilan. Handak mamakan nih, baagak. Padahal seorang miskin, ini jua. Dan tandanya banyak bangunan-bangunan megah, ujar Nabi. Mbah batakun tadi, ثم انطلق فلبثت مليا زمنا كثيرا. Kemudian imbah batakun tanda kiamat, padahakan Nabi, laki-laki tadi pergi, kada bapadah, basalam kada, minta izin kada, tulak bajauh. Jauhnya زمنا كثيرا, waktu nang lama kada babulik lagi. Kada tahu urang siapa. ثم قال, lalu Nabi bersabda, "يا عمر، أتدري من السائل؟ من السائل، ya Umar, tahulah ikam siapa nang batakun tadi? Tahulah?" ujar Nabi ini menakuni Umar. قلت, lalu ujar Sayyidina Umar, "الله أعلم." Ulun kada tahu. Ini sidin kada tahu. Pian haja lawan Allah Ta'ala nang tahu nang batakun ni siapa. قال, lalu ujar Nabi, "فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم." Nang datang tadi itu ialah malaikat Jibril. Nah, inya datang, ujar sidin, handak madahkan kalian bagaimana, artinya malajari agama ni nang kaya apa nang bagus. Islam kaya ini, iman kaya ini, ya lah, ihsan kaya ini, tanda kiamat kaya ini. Jadi hati-hati ai lagi. Handak Islam bagus kaya tadi, handak imannya bagus kaya tadi, handak bagus dalam baamal, ikhlas, ya lah, handak salamat daripada hari kiamat, tanda-tandanya dulu siapakan, ya kada, sebelum datang hari kiamat. Nah, wallahu a'lam bissawab. Ini sini haja pendapat ulun berjalan. Salah dan khilaf ulun minta maaf, minta halal, minta ridha lawan pian barataan. Ini liwat sedikit lah, minta halal, minta ridha. Benar, benar menuntungakan hadisnya. Mudah-mudahan dengan barokah kita berkumpul di sini dengan niat dan ibadah, mudah-mudahan segala dosa-dosa kita, dosa ibu bapak kita, dosa guru-guru kita dan keluarga kita, keluarga jiran tetangga kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala zahir dan batin seumur hidup, dan mudah-mudahan segala amal ibadah kita diterima Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita berataan mati beriman masuk surga bighairi hisab dan dikumpulkan bersama dengan kekasih kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam di dalam surganya.